Jumatan. ويحرم بالحدث الصلاة إجماعا. وفي الصحيحين حديث لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. ومنها صلاة الجنازة. وفي معناها سجدة التلاوة. Dan haram dengan sebab hadas kecil oleh seumayang, sepakat ulama. Jadi tentang hukum seumayang, meunyoe hana ie seumayang, hareuem bak peuet boh mazhab. Di dalam geutamah seumayang teubeunar, peureulée dan sunat. Geutamah lom tawaf. Hareuem meunyoe hana ie seumayang lagée seumayang. Dan dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim itu satu hadis, tidak menerima oleh Allah akan sembahyang seseorang daripada kamu apabila berhadas ia sehingga berwudhu ia. Dalam hadis nyan sareh, meunyoe ka meuhadas han geuteurimong, lazem bak han geuteurimong, han sah meunyoe hana tatong udhu. Dan antaranya seumayang itu seumayang janazah, dan pada maknanya seumayang itu sujud tilawah. Hukum sujud tilawah dan sembahyang janazah, pendapat yang kuat disamakan. Cuma na laén cara geuibarat, meunyoe salatul janazah geuibarat minha, meunyoe sujud tilawah fi ma'naha. Mungkin rayeuk kedudukan seumayang janazah, karena hukum pun fardu kifayah, maka sah geuibarat dengan wa minha. Sedangkan posisi sujud tilawah lebih rendah karena hukumnya sunat dan rukun hanya pada padum boh. Di dalam geutamah lom sujud syukur khutubah Jumat. Bacut-bacut noh, pai luwa, luwa ladôm, dalam ladôm. Nyan na luwa geutamah dalam. Pakon geusareh, wa minha salatul janazah. Karena óh geukheun seumayang padang uruf hana rôh. Seumayang padang uruf hana rôh seumayang janazah nyang keujeuet oleh Jalal geupeutamong dan teukeudi na ureuëng sumpah han geuseumayang, han keunong sumpah meunyoe geuseumayang janazah. Geutanyoe teukeudi meukarat, meukarat na datang riwayat waraddan, kon datang riwayat raddan. Bunoe pakon geusareh deungon seumayang janazah, karena bak uruf hana syumul kata salah kepada seumayang janazah. Yang kedua, untuk menolak pendapat Sya'bi dan At-Tabari. Keduanya berpendapat sah salat janazah serta berhadas. Kamoe po pendapat kan, kamoe hok cen kan. Teukeudi teulat trok, seumayang hana, imum seumayang janazah ka geuteukeubie. Nyang gila ateueh Sya'bi laju dan Tabari seumayang laju. Tapi pendapat nyan geutolak dengan kata-kata wa minha salatul janazati. Geupeutamong seumayang janazah dalam kata-kata seumayang nyang hareuem apabila berhadas kecil. Nyoe ka tadong bak ureueng nyan hana lé hareuem. Nyang hareuem nyoe hana tadong saho. Na pendapat hana taikot, tapeubuet mukhalafah dengan nyang muktamad. Dosa. Dan dikeudi na beureukan uroe nyoe baru tateupeue na pendapat uroe nyoe laju ikot dinoe laju kon uroe nyoe bèk berhenti dua. Dan hareuem lom di saat geutanyoe berhadas kecil tawaf. Keudali sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula tawaf itu sama kedudukan dengan sembahyang. Tentang hareuem meunyoe meuhadas. Kecuali bahwa sungguh Allah sungguh geupeuhaleue dalam tawaf bertutur kata. Nyan nyang na beda. Laén saban mandum. Trok meurat meuhadap kiblat nyang hana geuyue kuwi ya kiblat. Faman nataqa fala yantiqu illa bi khair. Maka barang siapa ngomong marit saat tawaf, maka jangan ngomong ia kecuali dengan yang kebaikan. Far'un di dalam bari ke-8, kheun Ibnu Hajar, terjadi rupa rukuk, teuh rupa rukuk, bungkôk ukeue, teukeudi tapeuduek jaroe, paleuet jaroe ka trok bak teuôt. Terjadi lagée nyan. Nyang peubuet ureuëng hana ilmu di hadapan guru, hukum jih haram dan berdosa yang mengerjakannya, walaupun ada wudu dan menghadap kiblat. Dan dianya kejadian tersebut merupakan dosa besar dan saya takut jadi kufur, kheun Qulyubi. Meunyoe keu ureuëng awam haram, dosa besar, ureuëng nyang ka na ilmu leubeh aula haram. Kheun Allah, "Fa kharru lahu sujjada," ai ruk'an. Tersungkur mereka itu baginya. Lheueh tho lam Quran, pernah ingat? Hal keadaan sujud. Nyang kheun menggambarkan na sujud kepada selain Allah. Yang pertama ilée kata-kata sujjadan geutawi kepada rukuk. Nyan na lagoe geurukuk dikeue ureuëng kon kepada Allah. Jawaban jih adakala mansukh, adakala syariat Nabi awai. Lanjut, lanjut pada nyoe. Wa hamlul, rawahul Hakimu, meriwayat hadis geusamakan tawaf dengan seumayang oleh Hakim dan berkata ianya Hakim, dianya hadis sahih ateueh syarat Muslim. Meunyoe Bukhari, seubibi nyang geuistilahkan di geutanyoe ureuëng Aceh nak mudah tapahami, kon meukab-kab bibi, langsung antara murid ngon guru. Meunyoe hana langsung, hanjeuet riwayat. Tadeungoe bak kaset, hanjeuet. Harus langsung antara murid ngon guru teurimong hadis, baru jeuet riwayat keu ureuëng laén. Meunyoe Muslim, seumasa. Asai peurawi nyang keumudian Muslim nyan na udeb bak zaman udeb Muslim, walaupun hana geucok langsung bak Muslim. Leumoh bacut syarat Muslim, kuat that syarat Bukhari. Yang ketiga, yang haram dengan sebab hadas kecil, membawa menanggung. Kalau yang namanya membawa nyan na jak, padahai adak taduek, tapeuduek Quran ateueh paha teuh, tamangat jaroe, tabeuet, jadi han cocok membawa, menanggung mushaf hareuem. Nyang geukheun mushaf inoe kon Quran nyang ka maklum, Quran nyang ka ma'ruf. Ismun lil maktub fih kalamullah Ta'ala, nama bagi yang tertulis kalam Allah. Termasuk kalam Allah, bismillah. Kemudian undangan jinoe tertulis bismillah. Mushaf. Teuma keu jeuet mé ngon han jeuet mé, keumbali lom kasat ureuëng tuléh. Meunyoe tabarruk, jeuet. Meunyoe dirasah, han jeuet. Kadang na inoe ka teulanjur surah lakée meu'ah. Takrar nanti. Ya? Kepada masyayikh. Di na saboh penyebaran, ta'zim, ta'zim, qiyam kepada syekh tidak boleh. Tapi meunyoe ikram ngon qiyam boleh. Jadi, nyang hana muphom masalah ta'zim dan ikram. Nyang ta'zim, yu'azzim bahasa Arab. Yu'azzim bil qiyam tidak boleh. Tapi yuqaddim bil qiyam boleh. Yang maksud dengan ta'zim inan, ta'zim lagée ta'zim Allah lam até teuh. Nyang trok gurée, tapeurayeuk gurée lagée tapeurayeuk Allah, tadong. Nyan nyang hareuem. Sedangkan Quran mantong trok geuyue dong, peue lom ureuëng nyang jeuet surah Quran. Hana mungken Quran trok geuyue dong, geuyue hormat. Ureuëng jeuet baca Quran, jeuet tafsir Quran, taduek. Han cocok. Laén surah. Ta'zim lagée ta'zim Allah keu gurée baru hareuem. Tapi meunyoe ikram, hana masalah, geuyue. Hana trok tingkat ta'zim Allah, karena kepada Allah jareueng geupakai kata-kata ikram. Meunyoe keu Allah ta'zim. Nyoe pih na nyang hana meutuléh, jeuet lôn peugah, kadang beu na deungoe. Hasil surah rukuk dikeue guru nyang jeuet keu hareuem bunoe kasdan. Ngon rukuk tahoreumat gurée. Bak tamumat jaroe gurée geuduek na teujadi surah rukuk. Jaweueb, peue tahe. Kon kasdan, tapi wasilatan. Han trok. Meunyoe tanyoe tapeucot meunoe, gurée geuduek tapak trok keu gurée. Jaroe han trok. Kon kasdan, inoe hana meutuléh. Nyang keujeuet payah beuet. Teuma ilôn beu-o surah payang-payang that droeneuh beu-o deungoe lagée meutuléh mantong. Bèk pike han jeuet lôn. Na nyan hana jeuet, hana mungken awai lôn beuet. Dan trép lôn beuet. Hana kan? Ka hana meutuléh bunoe. Cuma dari kalimat, dari kalimat kadang-kadang na peue keureuh makulat, ya. Bagian makulat, makulat fi'li kadang-kadang, makulat infial. Inan iteubiet kasdan. Kata-kata waqi'ah terjadi, fi'li kan? Hana payah tuléh lé kasdan. Al-waqi'ah, kejadian, fi'lun, makulat fi'li. Ada unsur kesengajaan. Oke. Massu hamlu, no? Hamlu berarti mushaf inoe meunyoe ka geutafsir ismun lil maktub kalamullah, mushaf pada huruf. Huruf, huruf syarak. Huruf syarak, watée keu mushaf lagée nyan hana cit Quran biasa. Asai na meutuléh nama Allah. Walau qalilan. Nyang meutuléh kalam Allah walau sedikit. Kahizbin, untuk keu ubat tangkai. Tangkai peue seulangkai? Tangkai. Nah, ureuëng geujok tarekat geutuléh ayat-ayat Quran untuk ubat. Walau bacut, terbenar mushaf. Nyan ka meurumpok. Wala ibrata fihi biqasdi ghairi dirasah. Tidak ada iktibar pada mushaf dengan kasad kon dirasah. Tuléh tabaruk. Nah, berarti bismillah, bak surat undangan boleh bawa. Nah, peue-peue. Karena nyan tabaruk. Ada tatanyong bak ureuëng tuléh, hai teupeu peugah. Keupeue jak tuléh bismillah bak nyoe? Na yue buet kamoe trok keudeh, na baca samadiyah, oh, kon nyan keu beureukat. Hana halangan meunyoe tabaruk nyan dit dirasah. Untuk tapeurunoe ureuëng baca bismillah tatuléh keu contoh. Nyan teumpat tatuléh nyan mushaf, walaupun namanya papan tulis. Wa massu waraqihi, bunoe meunanggong. Hana wudhu, hareuem, jinoe hana meunanggong, menyentuh ôn mushaf. Yang namanya sentuh, hana meulapik. Jassu bil yad. Definisi massu jassu bil yad. Nyan yad seubut juzu. Iradah kul ngon tapak pih. Di segi massu hareuem, di segi meuhina Quran, leubeh brat lom. Ngon tapak tasentuh Quran. Jameun watée ubeuet lôn geujok purée, watée talop Quran kareuna hana wudhu. Nyan teuk takalon na cara lop nyang hana teujadi hamlu. Massu hana kareuna purée. Adakala geujok jameun hana tisu, ija brok geujok watée talop Quran, geuyue lapék. Di segi meulapék hana massu. Apakah na teujadi hamlu watée meubuet? Nyan teuk takalon. Nyoe keuh? Ha. Na meutuléh bèk ilée surah teuk. Basi, nyan awai tasurah na ukeue ka basi teuk. Wal muradu bak qauluhu wa massu waraqihi, massu syai'in min, menyentuh sesuatu daripada mushaf, akan disebut kertas. Wa innama sarraha bil wariq lidaf'i ihami khususi jumlatihi wa li idkhali hawamisihi. Hanya saja geusareh deungon ôn, padahai maksud jih sentuh Quran, walau kon bak ôn, untuk menolak sangkaan khusus jumlah Quran ban saboh han jeuet tasentuh, meunyoe ôn jeuet nyan. Na meuwaham lagée nyan, geutulak dengan kata-kata waraqihi. Dan untuk memasukkan geuniréng binéh, geuniréng ureuëng, binéh Quran nyang hana meutuléh sapeue, in nyang na inan. Kan turi kan? Nah, nan teuk neuwoe nak lop dalam Quran. Itamong nyan, walaupun hana tulisan, in nyang na. In, nyan in nan teupeu lé. In singkatan daripada rukuk. Karena ureuëng Arab, kan huruf awai geucok. Meunyoe tanyoe huruf awai tacok. Ureuëng Arab akhé. Pertanda saboh in tiga rukuk bagi imam tarawih untuk khatam 30 juz. Nyan ban rukuk mantong dan hana tho teupeu laén tang. He, lôn pike jameun peue in nyoe. Ban meurumpok singkatan daripada rukuk. Jeuet meunyoe hana buet, bèk seumayang tarawih, neupeudeh TV. Awai, oh, teulat. Ka lheueh tarawih inoe, poh 12. Ha, neu-eu nyang bak ayat nyang dibaca nyoe teuntang in di rukuk, meunyoe nyoe ka beutôi, meunyoe kon hana beutôi dan hana salah. Hana wajéb beutôi tu, bah. Nyang salah meunyoe bak wajéb beutôi, nyan hana wajéb beutôi. Jeuet nyoe, jeuet kon. Ketimbang hana soe peugah, ka na lôn peugah ka jeuet sini. Wa ma baina sutur, antara banja. Nyoe banja almarhum pun ayeue basa banja, baréh. Banja. Antara baréh ngon baréh kena putéh masuk, tidak boleh sentuh. Ka itamong padum pue ka dengan kata-kata waraqihi, ditamong, nyang phon ilée ngon kata-kata waraq bék tapahami bansaboh, hanjeuet mat i luwa. U dalam jeuet, hanjeuet. Ôn, hanjeuet. Bak hana tulisan, hanjeuet. Bak hana tulisan nyang rayeuk bak binéh. Bak nyang hana tulisan lom antara baréh keu baréh. Tidak boleh sentuh. Masuk. Dan hamal ba'd, kon bansaboh Quran tatanggong, sebahagian nyang teukeudi Quran ôn jih teulheueh. Tacok ladôm, ladôm kon mandum, saban jih huköm. Ka, pat beda Quran dengan bau-bauan bagi ureuëng ihram. Bauan bagi ureuëng ihram pakai yang tidak boleh, bawa boleh. Minyeuk wangi lam kaca. Tapasoe lam tah, peue tah ureuëng Jawa jih? Paspor. Nyang lah bak takue keunan. Tas paspor. Minyeuk wangi lam kaca, lam botol. Jeuet. Sangat saat geutanyoe dalam ihram. Nyang bék pakai. Pat beda. Sedang Quran sentuh tidak boleh, bawa pun tidak boleh. Nadran li tarafuh al-mafqud fil hamli, karena ditinjau bagi bersenang-senang dengan pakai bau-bauan yang tidak terjadi di saat membawa dalam botol, dalam tas. Baru na tarafuh pakai. Nyoe kon tarafuh. Kehormatan tanpa wudu haram sentuh, sama. Sentuh saja haram, bawa lebih aula haram. Meunyoe bak pakai minyeuk wangi, sebab geularang tarafuh. Kondisi geutanyoe teungoh peubuet ibadat, hana layak peumangat bée droe, teutapi bék umum. Karena seumayang Jumaah berjamaah geuyue pakai, pakon hidéh han geubri pakai. Na dalil, na keterangan. Sedangkan ibadat laén, puasa hanjeuet, eh? Ya, puasa makruh pakai bauan. Seumayang geuyue, boh Jumaat, boh berjamaah. Jadi, payah takheun sebahagian ibadat hana cocok dengan tarafuh, di antaranya ihram, maka geularang. Nyoe mé hana tarafuh, meusadoe buatan, lam kaca, lam tah. Ilôn na pernah kejadian, lôn tamong dalam ihram, dudoe baru teuingat minyeuk wangi lam tah. Ka susah, nyoe peue ka dam dum, keunong dam. Lok kitab, nyang keunan geutanyoe jak umrah, haji, peue na kitab sajan. Nyoe tatanyong bak ureuëng, kadang ureuëng di bawah geutanyoe pun tatanyong, "Hai, pakri lôn ka minyeuk wangi lam tah?" "Oh, kaméng aju saboh peugah." Ka keumah teuh. Kaméng beutaploe bak jih, agen kaméng keubeutulan. Meunyoe na kitab, ka na soe tanggong jaweueb, teukeudi na masalah. Tapi beujeuet baca. Lé bèk neuleuen mé kitab, hanjeuet baca kan. Lagèe tan cit. Le that ilôn teujadi masalah ngon gobnyan, keudroe teuh na di saat ihram, meunyoe hana kitab ka keuh. Nyan hana bu ka teuasie kaméng, 300 rial kali 300 rupiah, 900 ribèe rupiah habéh péng. Ka. Dan jikalau dipotongkan akan hawamis, ureuëng hana buet, geucok gunting geukoh ôn Quran nyang putéh, nyang hana tulisan. Nyan ka lheueh putôh peue huköm taseuntuh, tidak haram mutlaqan. Nyan lé bu mutlaqan, ya. Takalon ukeue biasa na ukeue. Kheun ba'dhuhum berlaku padanya tafsil kulit. Kulit meunyoe mantong meusambong, hanjeuet, ka teupisah, geukalon na ureuëng kheun kulit Quran, hana, kipah ikheun. Ka geupakèk ngon peuet-peuet droe. Watèe gadôh, ho kipah lôn deh, berarti kon kulit Quran. Meunyoe mantong geutanyong ho kulit Quran lôn, berarti mantong nisbah, tidak boleh. Nyan hana meutuléh lom. Atau lom lé lôn di lé nyoe nyang kon, wallahu a'lam jih. Peutahu lé galak, tahu, tahu, tahu. Hantom neudeungoe, hantom neungieng lôn. Akan neungieng meutrik-trik laju. Na ukeue, adak salah nyan na ukeue hana peue. Tafsil bab kulit. Keluar dengan hamlu massu, hamlu dan massu, hamlu hamili, nyan nyang ka gura lom. Na ureuëng mé Quran, tamé teuk aneuk miet. Aneuk miet neuk jak beuet, imé Quran, tamé aneuk miet nyan idanyoe nyang baki. Fala yahrumani mutlaqan, tidak haram nyentuh orang bawa Quran dan membawa orang bawa Quran mutlaqan lom di sisi Syaikhuna Ramli. Dan dalam karangan Ibnu Hajar bahwa sungguh pada ménya ureuëng mé Quran tafsil pada membawa mata benda yang akan datang. Karena Quran meusapat ngon barang. Jeuet kan? Ureuëng mé aneuk miet atau ureuëng mé Quran lagée nyan meunurot Ibnu Hajar keudeh takalon teuk. Wa kalamul khatib yuwafiqu, kalam Khatib Syarbaini dalam Mughni meunyoe nyoe, ya, cocok dengan Ibnu Hajar bak mé ureuëng mé Quran, tafsil bak mé Quran dalam mata benda. Dan di sisi Syaikhuna Tabalawi leh waréh, bahwa sungguh mahal haleue jika nalah mahmul daripada man yang dinisbahkan kepadanya akan mé. Ureuëng nyang tamé geutanyoe, nyang beugeukheun ureuëng nyan watée imat Quran, mé Quran. Padub umu, 7 thon. 7 thon umu aneuk miet, oh, mé Quran ka geukheun mé. Tamé teuk aneuk miet nyan lom di geutanyoe, nyan Syaikhuna Tabalawi. Geukait ureuëng mé Quran nyang tamé lé geutanyoe beugeunisbahkan mé keu ureuëng nyan, tidak masuk tiflun. Tiflun nyan lheueh sabiyun. Ban lahé sabiyun, óh lheueh nyan tiflun. Thon na diingat. Mubalek dua awai tiflun dudoe sabiyun. Berarti awai sabiyun dudoe tiflun. Perangkat kedua setelah lahir. Mantong ubeut, watée nyan mumayyizun. Berarti meunyoe ka mumayyiz, ka jeuet. Nah, hana tamong tif. Nyan bunoe nyang ka lheueh tabeuet dilikot huköm asli mé Quran hareuem, nyoe ka guruk. Huköm mandum lagée nyan jih. Huköm asli brat. Hal nyang guruk keudroe bacut-bacut. Nyang pertama, ka gadôh. Tetapi hal harus bawa Quran karena takut karam atau tutong atau meunajih atau icok kafé atau gadôh atau icuba. Ya. Ka gadôh atau bunoe? Hana lé hareuem. Wudhu hana, Quran teutiek hinan, takut karam, tutong, keunong najih, icok ié kafé, gadôh, icua. Bahkan wajéb bawa pada kedua nyang akhir. Nyang akhir teuh sirqah. Dhiya, nyang keu nyan padum boh likot, takot karam, takot tutong, meunajis, rhot bak jaroe kafé, peuet. Wajéb. Dan beureumeula tapeuduek diyueb ulée keu bantai, bahasa Aceh, bahasa Arab tawassut. Saban lagée huköm mé meunyoe teuteuntu jalan, jalan seulamat, kon karena umpama gadôh. Padum boh peukara bunoe nyang jeuet hana uduk. Tatanggong Quran, tapeuduek diyueb ulée, jeuet cit, tapi geukait meunyoe ta'yin hana cara laén untuk jalan seulamat. Nyang kon bagi umpama gadôh. Dan wajéb ketika iradah mé Quran tayamum meunyoe mungkin. Nyan peue hana iya. In amkana. Iya hana, tayamum mungkin, wajéb. Dan ditamong dalam kata-kata massu ma law kana bihailin walau sakhinan haitsu yu'addu massan urfan. Nyang ka palô lom. Meulapék anjeuk rupanya. Pakai sarong tangan. Sentuh Quran. Nyang bahwa tika pulo anjeuk. Karena nyoe kembali kepada uruf. Bak uruf adak meulapék jaroe kira sentuh. Al-Quran tidak boleh disentuh walaupun meulapék. Berarti surah beuet jameun bunoe geujok ija brok geulapék salah. Tidak benar. Faedah, geucerita lé Ibnu Salah, satu pendapat nyang geurawi hanya lé sidroe peurawi, hana hareuem sentuh mushaf hal keadaan mutlak. Nyan, awak cap mata uroe, meunyoe idong keunan ka beutôi, meunyoe karena diijtihad dari ayat Quran dan hadis, geutanyoe han tapeucaya karena belum ahli ijtihad. Nyoe karena Ibnu Salah pendapat kondisi apa saja boleh menyentuh, boleh, adam hirmah, boleh menyentuh mushaf. Dan geucerita dalam kitab Tatimmah satu pendapat dari ashab bahwa sungguhnya pekerjaan tidak haram kecuali menyentuh yang tertulis tentang tulisan. Nyoe tentang tulisan. Binéh nyang hana tulisan, hana hareuem. Antara baréh, tentang kosong antara baréh, hana hareuem. Pendapat Asnawi. Far'un, jeuet tapeugét keu bantai kitab ilmu, nyoe kon lé Quran, tauhid, fikih, tasawuf, alat, di khafid niyah, keunan takeu icue, takeu gadôh. Basa ureuëng awai leunyap kheun, leunyap. Cok itu. Ka habéh. Qala ta'ala, keudali hareuem sentuh dan mé mushaf, la yamassuhu illal mutahharuna. Tidak nafian, tapi makna jih nahi. Oh ka lagée nyan tidak boleh aju teuboh makna, karena nyang maksud larang, kon cerita, kon khabariah. Meunyoe khabariah hana geusentuh Quran kecuali oleh orang yang suci. Inoe nahi, bék disentuh akan Quran kecuali oleh orang yang suci. Nyan pih na ureuëng peugah nyan malaikat. Na ureuëng peugah nyan manusia, ka lheueh na uduk. Dianya kata Allah itu khabar dengan makna nahi. Jadi kon la nafi. Tidak menyentuh, kon. Jangan menyentuh akannya mushaf kecuali orang yang suci. Walhamlu ablagh minal massi, dan bermula menanggung itu lebih mubalaghah daripada sentuh. Nyan jawab soal muqaddar, takdirnya, pakon dalam matan dua, menanggung dan menyentuh, sedangkan dalil hanya satu, menyentuh. Dalil menanggung tidak ada. Kias aulawi. Dum sentuh hanjeuet, mé aula hanjeuet. Lagée droe ibu bapa, lagée peue lagée lom nyang melalui kias. Karena meunyoe hana datong kias, hana huköm, hanjeuet geutanyoe kosong. na keujadian nyang hana huköm. Sehingga meunyoe hana nas nyang sareh, dikiaskan meunyoe na wasfin jami' atau na bersatu pada ilat. Wal mutahhar bima'nal mutatahhir. Mutahhar yang disucikan, kon malaikat, ngon makna mutatahhir, ureuëng hana suci, meuhadas, tapi kana ia seumayang. Nyan keuh meunyoe ureuëng teutangga seubeulah geutanyoe, kon geutham geutanyoe han geubi sentuh Quran. Geuceurita Quran bak Lauh Mahfuz ideh nyang na mat malaikat, geutanyoe han trok keudeh. Nyan meunyoe dang tabaca ayat di likot nyan han item bak ulée. Awaknyan lagée meuheuet droe hana ikalon-kalon u likot kareuna ka cocok ngon ulée. Tapi mutahhar malaikat, kon mutatahhir. Na teuingat di likot nyan, soe na nyang hafai Quran? Meunyoe hana, na lôn ingat ilôn. Tanzilum mir rabbil alamin, la yamassuhu illal mutahharun. Kon Lauh Mahfuz. Tanzil. Quran nyang geupeutreun kon Quran Lauh Mahfuz. Geularang geutanyoe han geubi sentuh. Nyan meunurot geutanyoe. Di awaknyan Quran bak Lauh Mahfuz geupeugah kon geutham. Nyang na busuk-busuk ideh malaikat. Berarti ayat nyan kon nahi. Qasas, cerita, khabariah. Geupeugah mutahhar dengan makna mutatahhir oleh Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab. Dan demikian hareuem sentuh kulit mushaf dari pendapat yang sahih, karena kulit sama seperti sebahagian juzuk daripadanya mushaf. Pendapat yang kuat, kulit nyan geukira juzuk mushaf, walaupun hana meutuléh sapeue inan. Nyang na meutuléh uroe Al-Quranul Karim, ya. Al-Quranul Karim. Tasentuh inan hana u dalam. Hareuem cit. Wasani la yahrumu massuh li'annahu wi'a'ul lahu ka kisihi. Pendapat mukabil sahih, tidak haram sentuhnya kulit, karena kulit itu baluem, pluk bagi Quran, bagi mushaf sama seperti baluemnya. Quran tapasoe lam baluem. Jeuet sentuh baluem. Meunyoe kulit, kheun peundapat sani, lagée baluem berarti jeuet. Meunyoe baluem ittifaq jeuet. Kulit mahal khilaf. Wa kharitah wa sunduq fihima mushafun. Dan kiban taboh makna kharitah? Wa huma bil jarri ataf ala waraqihi. Wa ala kullin fahuwa fi hirmatil massi. Quran na bandua bungkusan dahun kharitah. Meunyoe sunduk tong dari papeuen biasa jih. Meunyoe kharitah bungkusan. Na Quran bandua, lam tong na Quran, lam bungkusan pun na Quran. Hareuem sentuh. Dan pendapat sahih lom, hareuem sentuh sesuatu yang dituliskan untuk belajar Quran, seperti batu tulis. Tatuléh ayat Quran keu contoh untuk tapeurunoe idgham keu aneuk miet. Min qaumin. Min qaumin. Tetapi na ganya lom nah. Bukan semua kalam, tulisan yang sama dengan isi Al-Quran itu Quran, tergantung kasad. La yusammal Quran illa biqasdih. Hingga iteubiet surah ureuëng teungoh mén jeuet baca Quran, tapi bék kasad Quran. Dan hana meucéh nyang kon di Quran mantong-mantong, beuna apa laén hana meucéh. Ban 6666 ayat Quran jeuet baca ureuëng mén bék kasad Quran. Nyan pih kadang na inoe, bék panyang that tapeugah lé. Na inoe kadang. Ya, kan? Qauluhu li darsi Qur'anin ai biqasdi Quran wahdah walau harfan wahidan. Meunyoe tatuléh untuk kasad, tatuléh takasad keu Quran saboh huruf jeuet. Alif. Nun, nun. Na lam Quran kan? Nun. Takasad keu Quran. Tatuléh bak siueng keureutah nyan, keureutah nyan mushaf. Meunyoe tuléh untuk keu cuntoh tapeurunoe aneuk miet nun, darsi haram sentuh. Tabaruk boleh sentuh, leubeh luwah huköm tabaruk. Dandang lôn. Hu dandang lôn, cit ka lôn. Dandang hu kheun. Bahasa Aceh napa? Masalah ata hikayah Ibnu Sina. Jeuet tabeuramal kira-kira pendapat nyan kiban? Tuléh lam kitab, crok laju. Pakon Wahabi. Asai na lam kitab, cuma meunyoe namanya pendapat dhaif, bék jeuet keu satu kebiasaan. Rata masalah mita laén. Lanjut, dan bék brat that laén. Meunyoe bak Ibnu Salah nyoe, ata nyang hanjeuet nyang ka geutanyoe beuet, gala keunan? Gala. Na bak gobnyan. Meunyoe peureulée untuk meulawan-lawan huköm ngon ureuëng laén, neumita fatwa Ibnu Salah. Nyang mutalaah inan. Peugah laju peue nyang galak. Keujadian na seminar almarhum Abu Panton di Pidie, ya. Geupeugah jeuet mawah. Meugabuek teuk Abu Langkawi telepon keu lôn. Nyoe ka paloi, tanyoe ka tapeugah barokon hanjeuet. Mawah peue gala roh? Mawah. Kon binatang. Mawah dana. Watée lôn jak meuuroe raya bak Abu, lôn peugah, nyoe di Pidie ka gabuek ureuëng nyoe. Abu jak peugah jeuet mawah. Ureuëng nyoe ka peugah-peugah barokon hanjeuet. Tapi ka ragu lôn, aléh mawah, aléh gala. Mawah. Lôn duek toe tamon kitab Abu, geutanyoe. Nah, nyan pat lam kitab. Lôn cok lôn lop fatwa Ibnu Salah. Berarti masalah-masalah yang sulit kadang-kadang jeulaih inan, itu nyoe jeuet timpeng laju lam masalah. Termasuk ureuëng na tanoh, hana péng nyang peugét keudè, ipeugét lé pemborong nam boh. Keu ureuëng po dua boh, keu ureuëng peugét peuet boh. Nyan nyang mawah, eh? Nyoe keuh aju pun hék-hék that ban pike. Nyan teumasok nyan. Nah, inan. Jadi, droeneuh meunyoe ingin tampil beda bak peugah huköm, bloe kitab Fatawa Ibnu Salah. Tiep nyoe peue teungoh tabaca roh, hana meuho lé. Wa kharaja bihi ma qasada lit tamimah. Keluar dengan kasad Quran, Quran wahdah. Yang baru bahaya meunyoe takasad keu Quran tok. Meunyoe kombinasi tangkai walau beserta Quran lagée dikeue hana hareuem lé sentuhnya. Pak pakai bahasa sapai. Bak sapai. Seunangkai. Walaupun kombinasi dengan kasat Quran, ka jeuet. Jeuet sentuh, jeuet mé. Wala hamluha, ya, beda bandua na. Hana hareuem sentuh tamimah dan hana hareuem mé. Tapeutamong dalam teumpat kuto, meunyoe hana deuh hana peue. Seurangkai biasa geubalot kan? Geubalot ngon timah, adakala ék linot, meunyoe geutanyoe gasien ék linot, tacungke bak balée gob. Ureuëng kaya ngon timah. Hana deuh. Saban dengan kalimat Allah, keunan ladôm nyang meugantung inoe. Nyan tamong WC talum. Tapi bék peugah haba teuk ngon teuk. Meunyoe na ureuëng teumanyong luwa, jak nyoe pat lôn pluek itamong dalam. Som. Lagée méuh, jiplueng aju surah nyan. Méuh, hareuem pakai. Meunyoe deuh méuh. Meunyoe meugeuratan, tapi istib'ad, tidak ada emas yang meugeuratan. Geutuléh meugeuratan, boleh. Hana deuh makna meugeuratan, hana deuh istinbat, istinbat makna yu'ammimu. Hana musti meugeuratan, nyang penting bék deuh. Euncien méuh tayue balot ngon seng. Tasôk. Hana hareuem lé. Na ragu lé. Meunyoe ragu bék peubuet. Geutanyoe beumeurumpok meutuléh nyan bunoe ka lheueh surah sigoe, nyoe ka meurumpok. Quran baru jadi Quran dengan kasat Quran tok. Kombinasi kon lé Quran. Saboh surat. Ureuëng peugah seulangkai hayeu that gobnyan. Surat Yasin geutuléh ban saboh. Saban cit. Meunyoe kasat Quran tok, Quran hareuem mé, hareuem sentuh. Meunyoe kasat untuk seunangkai, walaupun serta Quran, boleh. Bahkan kheun Syaikhuna Al-Khatib, saboh Quran. Na tom neukalon Quran ubit? Hana. Nyan na meusidroe mantong ka jeuet, laén neudeungoe ureuëng nyan mantong. Quran ubit noe sagai. 6066 ayat di dalam. Tabeuet hanjeuet, hanjeuet. Payah pakai kaca pembesar. Tapeugah teuk keu seunangkai. Kon lé Quran. Na brée mantong. Brée até sa. Hana bu. Hana wajéb yakin ata lôn. Wa khalafahu, ya. Syaikhuna Ramli. Syaikhuna Ramli meunyoe ka saboh Quran, han geutueng, han geutem lé khatib. Nyang keempat dong, nyoe saboh Quran bak khatib tadong, bék bak Syaikhuna Ramli. Soe kasat, nyan jadi masalah. Soe kasat, watée tuléh. Iktibar dengan kasat orang tulis untuk dirinya. Meunyoe tatuléh keu droe teuh, droe teuh kasat. Atau bagi lainnya tanpa ongkos, gotong royong, bantu ngon tuléh siat tangkai bunoe, hana cok upah. Wala amrun, tidak ada perintah. Wa illa faqasdul maktub lah. Wa illa meunyoe keu gob na ongkos adakala diyue kasat ureuëng yue tuléh. Dan berubah hukum dengan sebab berubah kasat dari seunangkai kepada dirasah dan sebaliknya. Tatuléh pun tujuan untuk contoh kalimat Quran untuk belajar. Nyan hareuem sentuh. Dudoe ka tapeugah keu seunangkai ka jeuet. Tatuléh keu seunangkai, jeuet sentuh. Dudoe ka kasat kepada dirasah, hanjeuet lé. Ya. Geutanyoe nyang yue kan na amru bak ureuëng laén dan itu upah lom kan? Geutanyoe nyang yue kan ureuëng peubuet. Luh. Kata-kata luh, contoh, tulis untuk belajar, belajar Quran, luh, isyarah kepada iktibar tempat teumulé. Hana roh tamé. Geutanyoe taseumeubeuet keu aneuk miet, hana papan tulis. Karena yang namanya geutanyoe teungku kan hana péng ngon tabloe papan tulis, tatuléh nibak tamé, nyang tamé pih rayeuk-rayeuk. Nyang hana itamong keu teumpat teumulé. Nyang na surat tulis untuk belajar di teumpat nyang ka ma'ruf, geukheun teumpat teumuléh. Buku, papan tulis. Maka tidak haram padanya kecuali menyentuh huruf. Meunyoe bak taméh tatuléh huruf Quran nyang hanjeuet sentuh. Taméh bak putéh antara baréh jeuet, hana geukheun mushaf. Dan binéh huruf, hana keunoe huruf, jeuet. Dan jikalau disapukan huruf Quran daripada papan tulis dan kertas dengan sekira-kira tidak bisa dibaca lagi, tidak haram menyentuhnya dan membawanya. Jadi, mushaf sesuatu yang tertulis Quran selama masih bisa dibaca, dihapus hingga tidak bisa dibaca, keurtah woe bak keurtah, papeuen tuléh woe bak papeuen tuléh, bisa sentuh, bisa bawa. Karena kedudukan meunyoe ka hanjeuet tabaca lé, hana lé geukheun mushaf, padang huruf. Dengan demikian, bedalah kulit. Meunyoe kulit Quran, beurangkaho tamé ka putôh, mantong geukheun kulit Quran, mantong nisbah. Meutamah laju-laju, paki ka laju takheun lom laju, hareuem lieh ôn Quran. Nyoe lieh kan lengket. Ôn Quran dengan umpama nasya dan ras-ras. Nyan nyang ka na muphom. Meusikrek na muphom, eh. Nasya dan ras-ras. Lasaka nyang lengket, pu talem. Talem ôn Quran. Tapi khusus dengan umpama nasya dan ras-ras. Ci tanyong bak Teungku Google. Dan tapeugah akan ôn Quran keu peumeliharaan walaupun bagi ilmu. Na ureuëng peugah, meunyoe taôt ôn Quran nyan bagaih jeuet tabeuet. Tapeugah teuk nyan, taôt ôn Quran meunyoe ka tapeubicah hingga hanjeuet tabaca lé jeuet. Meunyoe mantong jeuet tabaca, taôt, hareuem, meunyampung ngon ék keudeh. Dan hareuem meletakkan makanan di atasnya Quran beserta pajoh. Quran keu piréng tapeugah. Tapeuduek martabak inan, tapajoh teuk, hareuem huköm. Wa illa fala, meunyoe tapeuduek mantong, hana hareuem. Ôt Quran dengan tanpa kunyah. Kalau ka salah, bunoe laén lom gurah nyoe ho baru. Hana tamamoh, mati mantong lagée na droe huruf-huruf Quran taôt, hareuem. Dan meletakkan umpama dirham dalam Quran. Péng tapeuduek inoe. Hana meucéh dirham, dinar, péng keureutah. Hareuem lom meuletaknya mushaf di ateueh najis, ateueh leumo. Dan sentuh Quran dengan sesuatu yang najis, na darah bak aneuk jaroe. Walau min badanihi, walaupun darah nyan dari badan droe teuh. Sentuh dengan ka keunong darah bak jaroe atau bak badan hareuem. Hana hareuem nyan bék na hamzah nyang beutôi. La, bék la. Tidak haram bakar Quran yang sudah na jih, nyoe takheun brok. Abu lôn geubi kheun brok Quran. Quran tuha. Quran tuha dihormati. Hana hareuem teuet Quran nyang ka tuha, bahkan teuet leubeh aula daripada tarah. Meunyoe tarah hana teuntée gadôh, tulisan mandum, meunyoe tateuet pasti gadôh. Beutôi. Ka beukah berarti ka beukah. Teuntang nyan ka beukah, saboh kalimat gadôh ju. Tatempel laén, tatuléh laén kalimat nyang ka gadôh, tapeukab keunan. Bèk, bak meunan keudéh. Hanjeuet geubeuet ureueng trok keunan, geupeugrob aju keunan. Mengejekkan keunan rot geudong. Gadôh keuhormatan Quran. Dan wajéb rhah Quran keunong najih, walaupun membawaki kepada talaf. Teutarah beukah, hanjeuet tabiarkan Quran keunong najih. Wajéb rhah walau beukah. Walau bagi mahjur, milék. Padum droe mahjur lom? Aneuk miet, ureueng pungo, muflis. Ureueng nyang po Quran talaf, ka geutalaf. Geuraya nyoe karena ka habéh péng tajak bloe laén teuk meunyoe ureueng mahjur. Sedangkan tasarruf wali terhadap harta mahjur harus hati-hati, bak-bak nyang peureulèe mantong. Nyoe keu jih tapeutheun Quran, ka keunong najih, keu jih beuet mantong hanjeuet, teutap payah rhah walau talaf. Dan hana zaman bagi ureueng rhah Quran nyan hana payah bayeue Quran gob, tetapi tidak haram wikayah tapeugöt keu ubat, sedangkan dengan kertas tertulis atasnya umpama basmalah. Saboh ayat laju bismillahirrahmanirrahim tatuléh, tapakai keu ubat, tandram, padum macam roh, tuléh bak keureudah ndram jieb ie. Tuléh langsong bak pingan putéh, tampôh ngon ie jieb. Jeuet na. Karena ka tasampôh bunoe. Ka tandram, nyang hanjeuet bunoe. Saboh kalimat Quran mantong lagèe thot hana tamamah taumot. Nyan nyang meujampu ngon ék. Nyoe kan ie tajieb. Keureudah mantong bak thot. Meunyoe tatuléh ngon daweuet peue uroe ipakèk antuek nyan, itanyoe hana biasa kon nyan buet. Biasa ureueng-ureueng nyang ka lheueh geubeuet hana jeuet geuseumeubeuet, geumita jalur rot nan, ikat nyan. Le péng kat nyan na. Tuléh-tuléh nyang simat nyan. Na ladôm ureueng hana geuyakin di. Bana ureueng yue tuléh, tuléh ju peue-peue nyang jeuet inan. Di ureueng karena yakin puléh. Biasa meunan kan? Lagèe ureueng muka ubat. Nomor satu Allah, nomor dua keyakinan. Lôn mulai baru ubat. Nyan na lôn deungoe-deungoe ureueng muka ubat. Kon ubat ikeue, Allah dikeue. Dan hareuem meurantau deungon mushaf keu nanggroe kafé. Tanyoe taneuk jak u Hong Kong. Tamé mushaf hareuem. Jika ditakutkan jatuhnya dalam tangan mereka itu. Irampok, icok tu. Meunyoe aman, hana peue. Dan hareuem tuléh Quran deungon najih. Iek tapakai keu daweuet. Walau dimaafkan daripada najih, najih darah bacut geupeumaaf, bak laén nyoe tuléh Quran teutap hareuem. Tidak haram kamassihi bihi, sama hukum tulis lagèe sentuh. Bunoe kali likot sentuh dengan tangan yang bernajis. Haram, tidak haram bacanya Quran dengan mulut bernajis. Babah teubiet darah igoe, darah gusi, hana darah tabeuet aju jeuet. Dan kheun ki hareuem. Khilaf berarti. Dan jeuet tuléh, tidak boleh baca dengan kon bahasa Arab. Meunyoe baca harus bahasa Arab, meunyoe tuléh jeuet bahasa Latin. Karena meunyoe bahasa Latin tabaca han teupat makhraj. Dan baginya yang tertulis dengan kon bahasa Arab, hukum masah pada sentuh dan baba. Bismillah tatuléh ngon bahasa Latin, nyan masah. Teuh nyang hareuem sentuh, masah bunoe hareuem sentuh keureutah nyang meutuléh bismillah deungon bahasa Latin. Meunan cit mé. Dan boleh yang sesuatu yang tidak menggambarkan untuk menghina Quran. Lagèe tarudah ie babah di ateueh papan tuléh untuk sapunya papan tulis. Ilôn meulumpo tan kan? Ilôn hana ngon tabloe buku roh jih, geujok papan tuléh. Ngon tumuléh grade. Grade. Lheueh tatumuléh, Nyoe tasampôh ngon ija han göt glé, harus pakai ie babah bacut. Sedangkan nyang meutuléh bunoe bismillah, nyang pakai hukum boleh. Pakon ka hajat. Meunyoe hana ie secara nyata hana lé, tapi mubreng-breng mantong tulisan, han habéh lheueh glé. Meunyoe na ie bacut, habéh. Cuma ie nyang na sajan teuh ie babah. Laén ka payah tabeudôh tacok. Hana payah beudôh. Pakai ie babah aju. Ya kan, li'annahu i'anah. Karena boh ie babah nyan sebagai penolong untuk göt glé. Dan jeuet umpama nyue gaki. Artinya, peue makna maddu? Kon, nyue gaki. Nyue gaki artinya dan nyan tambahan. Keadaannya Quran di belakang ruangnya saat tidur ataupun saat duduk, tidak dengan kasad ihanah pada demikian. Quran jiôh, tanyoe taéh, tanyue gaki keunan, peue huköm, tanyong bak ureuëng lé. Dumnoe jiôh Quran ngon tapak lôn, na kira menghinakan Quran? Bak ureuëng waras tatanyong, bak ureuëng pungo. Meunyoe kheun menghinakan, hareuem. Oh, hana jiôh, hana hareuem. Nyan santeut ilée, meunyoe ka manyang laén lom teuk. Santeut tapak dengan Quran. Tanyue. Kaunuhu khalfa dhahri fi naumin. Tanyoe taéh, Quran likot tapeuduek. Hana hareuem jih. Au julus, watée taduek, Quran di likot. Tetapi bandua nyoe, peuduek Quran di likot atau watée taduek, tidak kasad ihanah pada demikian. Keuleubeh phui nyan meumandang deungon tanyue bunoe kan? Tanyue kan brat keu meuhina, meunyoe tapeuduek i likot, sira taduek Quran i likot, taéh Quran di likot. Tapi bék sampai menyentuh sang, meunyoe lagée nyoe inoe tapeuduek Quran nyoe, brat keu ihanah. Jadi, hana teumpat. Di, nyatanya likot lôn. Nyan, likot lôn. Bék beutôi, bék beutôi. Inoe duek, peuduek tu Quran ateueh nyan. Nyoe lôn duek, na kira ihanah, ci ulée nyang gét. Nyoe hana hareuem. Nan cit taéh. Taéh, na pada ngon bantai bak rueng, lheueh nyan tapeuduek Quran, jeuet, hana hareuem. Seperti menaruhkan mushaf dalam raf khazanah dan meletakkan umpama sisir di lapisan yang lebih tinggi daripadanya. Rak kitab. Rak kitab. Rak kitab kan nyang nama rak kan beda ngon rok. Rak na meulapéh. Di ateueh ceureumen ngon teungku ôk, meunyoe ôk diyue Quran. Hana peue-peue. Karena na peumisah kan? Nyang hanjeuet langsong ateueh Quran teungku. Langsong ateueh Quran ceureumen, pulom makeup-makeup nyan ateueh Quran. Nyan terpisah di lantai masing-masing, lantai satu, lantai dua, nah, jadi masalah. Phui aju-aju ko. Hai ka lagée nyan huköm kiban bukan mah. Jeuet lom tajampu peuduek mushaf kepada kitab ilmu misalnya dalam satu jilid. Na tom neudeungoe Mieh Falah? Hana? Dudoe lahé tu, kiban teupeugah. Mieh Falah nyan lagée tikadu aju nyan. Tikadu hana cit na. Hai, lahé droe na tika watée neuduek. Gata hé teuh lagoe. Lagée nyoe aju nyan mana. Nyoe hana kitab dalam, kosong, kulét. Tapakai untuk taboh kitab watée tajak beuet. Tamé kon saboh kitab, tengok kurah mantong. Na Quran, tapeusapat. Quran na, kurah kitab pih na. Dan na lom kitab ubeut-ubeut, matan sulam, kitab tajwid dalam Mihfalah, dalam satu jilid. Jilid nyan na nyang kulét jameun. Jameun na sidroe Said, watée geubeuet geumé ata nyan, di mudi hanjeuet sagai tampil beda. Ibu phé payah geuwoe, hana jadeh geubeuet lé. Lé hau jak beuet doh. Geumé kulét, Said kulét keuh. Lam kitab geuboh, lam kulét nyan geuboh kitab. Nyan keuh nyang teungoh surah inoe. Quran pih na hinan, ada keulakeuen saboh Quran, mushaf, keureutah nyang meutuléh Al-Quran, tajampu hinan ngon kitab laén. Boleh. Peue na syarat? Biasa na syarat. Walikulli janibin hukmu. Ya, ni ka gura. Masing-masing sisi hukumnya. Binéh nyang na tapeuduek Quran, nyan hanjeuet mat binéh nyan. Binéh nyang na kitab mantek, hana bubu. Saboh nyan, saboh jilid, saboh kulét jih. Tapi Quran siblah, kitab laén siblah. Nyan blah nyang na Quran tidak boleh sentuh. Nyan hana udhu. Dihormati. Blah teuk karena kitab ilmu boleh. Dan bagi tempat yang muqabalah, berhadapan tiap-tiap daripada keduanya, daripada ka'bi itu hukumnya, dan demikian lisan. Nyoe ka hék teubacut. Kana keunoe, kana lidah ata nyan. Lidah, meunyoe hana salah, ata ngon geuboh tanda lagée Quran nyang ijo kana. Tanda Quran kana. Nyan lisan. Ka'bi lé teuh nyoe. Meunyoe nyang teumpat dalam mihfalah bunoe musytarak antara Quran ngon Quran, nyan huköm Quran. In kana matbuqan alaih. Watée tatôb meusaho. Meunyoe maftuh, watée tatôb han meusaho, nyan rajihat diduek mushaf hareuem mandum. Baik miyueb, ateueh, walaupun geutuléh inoe keunoe lidah nyan, karena nyan laju. Karena hana tapakée itu nyang mihfalah nyan, hantom hareuem mandum. Atau jihat nyang laén, hareuem mandum. Kheun Ibnu Hajar, hareuem mutlakan meunyoe ka meujampu dalam saboh teumpat nyan na mushaf dan kon mushaf, berlaku hukum mushaf. Tambih berlaku pada kitab ilmu syar'i dan alatnya, barang pada mushaf selain hareuem sentuh dan bawa, karena memberitahu dengan ihanah. Jadi, kitab ilmu syarak dan alat ilmu syarak. Ilmu syarak, tauhid, fikih, tasawuf. Alat, kitab nahu, kitab saraf, mantek, usul. Lagée bak Quran bunoe. Nyang kon sentuh dan mé. Meunyoe Quran, sentuh dan mé hareuem, nyan hana hareuem. Nyang laén, peue bunoe, nyang asai nyang menghinakan. Kon nyan bunoe, bak Quran meunyoe menghinakan baru hareuem. Meunyoe hana menghinakan, hana hareuem. Ho ka, li syibhil awalaini al-mu'addaini lil mushafi bil jildi. Pendapat muktamad, sesuatu yang tertulis Quran untuk dras boleh, sedangkan balum dan tong tidak boleh. Bahkan tidak boleh menyentuh balum dan tong yang na Quran di dalam, karena menyerupai dua yang pertama yang disediakan untuk Al-Quran dengan kulit Quran. Balum dan tong yang spesial tapeugah untuk tapasoe Quran dalam, lagée kulét. Kulét bunoe hareuem sentuh, balum dan tong pun hareuem sentuh. Wasalis bil mushaf. Dan nyang keulhée, tatuléh ayat Quran untuk belajar aneuk miet. Nyan saban ngon mushaf cit. Wasani la yahrumu massuha, dan pendapat meukaul asah hana hareuem sentuhnya. Mandum maju balum-balum meunoe, karena dua yang pertama lagée pluek bagi mushaf, beungkleh mushaf dalam iduek. Dan pendapat nyang keulhée tidak pada maknanya mushaf. Kon pendapat surah, surah nyang keulhée sunduk. Hana pada maknanya mushaf iduek di dalam, dan mé nyang keulhée saban lagée sentuhnya nyang keulhée. Dan sentuh dua yang pertama dan mé dua yang pertama tidak ada mazhab di dalamnya, boleh. Tueng, balueng, hana Quran dalam, nyan hana masalah. Yang meumasalah meunyoe na Quran di dalam.